Наталья Иванцова Салехардын олысь коллекционер, а чукӧртӧ сійӧ аканьясӧс. Талун кежлӧ сылӧн патераын гожӧмсянь овмӧдчисны 50 сайӧ нин выль олысь. Колӧ пасйыны, мый став чача сӧвет кадся, но сылӧн кӧсйӧмыс чукӧртны ыджыд коллекция да вӧчны выставка-петкӧдчӧм. Медым унджык йӧз аддзывлісны мича экспонатъяс. Вайӧ ми тӧдмасям тайӧ аканьяслӧн ыджыд чукӧрнас, и гашкӧ, кодкӧ аддзас на пиысь аслас челядьдырся радейтана ворсантор. Моя любимая кукла — это кукла Миля. Кутшӧм сӧмын аканьяс абуӧсь Салехардса коллекция чукӧртысь Наталья Иванцовалӧн. Колӧ пасйыны, мый нывбабалы нимсӧ тшӧтш сетісны акань ним кузя. Сійӧ оз нин тӧд, кутшӧм вӧлі чачаыс, но зэв ёна кӧсйӧ вайӧдны тӧд вылӧ да коркӧ аддзылыны. А ӧні сьӧлӧм вылын долыд со татшӧм дона аканьясысь. Мальчик Алёша — это авторская кукла. Со тайӧ Алёша нима зонка, тайӧ Лев Разумовскийлӧн акань. Сійӧ миян советскӧй скульптор, график, серпасалысь, дизайнер. Тайӧ чачаяссӧ вӧчисны ки помысь. Натальяӧс аканьяс чукӧртны ышӧдіс верӧсыслӧн сёйис. И гожӧмсяньыс ань воштіс спокой. Кӧсйӧ чукӧртны сӧвет кадся аканьясысь коллекция. Висьталӧ, аканьясӧс чукӧртігӧн быд ичӧттор пӧ зэв тӧдчана. Родной аутфит, этикетка, коробка. Аканьяслӧн фабрика вывса паськӧм, этикетка, кӧрӧбыс, чужӧмбан серпасыс, аканьлӧн тыр-бурыс, ставсьыс и доныс артмӧ. Талӧн коллекцияын 50 аканьысь нин унджык. Пӧшти сымында жӧ, кымын аканьяс вӧчан фабрика вӧлі миян канмуын. Ворсны аслас экспонатъясӧн Наталья некодлы оз лэдз. Тайӧ гежӧда паныдасьлысьтор. Уна чача выльмӧдӧ ачыс. Шуам, вермас мыськыны ручкаӧн серпасалӧм аканьлысь чужӧм. Дорогие такие Ме ньӧба прыщикъяс бурдӧдан лекарство. Мавта сэсся пукта шонді югӧръяс улӧ, гожӧм кӧ, либӧ торъя лампа улӧ. Вермас весиг тӧлысь куйлыны. Аканьясӧс чукӧртысьӧс ошкӧны да отсалӧны и матыссаясыс. Полностью поддерживаю. Мне всё равно нравится тоже её увлечение. Ме поддерживайта, меным татшӧм сылӧн уджлы сьӧлӧм сетӧмыс кажитчӧ, весиг отсася мукӧд дырйи, аканьяссӧ дзоньтала. Коллекционерлӧн медся ыджыд кӧсйӧм — чукӧртны гежӧда паныдасьлысь 1000 акань и петкӧдлыны йӧзлы, шуам, котыртны музейын выставка.